Прыпынак — завод «Газоаппарат». Наступны прыпынак — універсітэт. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — універсітэт. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 23. Прыпынак — універсітэт. Наступны прыпынак — Гогаля. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — Гогаля. Паважаныя пассажиры, не забывайте своечасова оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыць у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак — Гогаля. Наступны прыпынак — бульвар касманаўтаў. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — бульвар касманаўтаў. Прыпынак — бульвар касманаўтаў. Наступны прыпынак — Мопра. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — Мопра. УВД Брестского облсполкома напоминает: не устанавливайте по просьбе собеседника на используемые вами мобильные устройства стороннее программное обеспечение. Тем самым вы разрешаете доступ к своему устройству третьим лицам. Будьте бдительны, не станьте жертвой преступника. Прыпынак — Мопра. Наступны прыпынак — Зялёная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — Зялёная. Паважаныя пассажиры, уступайце месцы для сядзення пассажирам з дзецьмі, інвалідам, людзям пажылога ўзросту. Прыпынак — Зялёная. Наступны прыпынак — Цэнтр маладзёжнай творчасці. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — Цэнтр маладзёжнай творчасці. Прыпынак — Цэнтр маладзёжнай творчасці. Наступны прыпынак — Беларусбанк. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — Беларусбанк. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 23. Прыпынак — Беларусбанк. Наступны прыпынак — Вяслярны канал. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — Вяслярны канал. Уважаемые пассажиры, безбилетный проезд и передача талонов обращается для автобусного парка с существенными убытками, а значит, не дают ему возможность обеспечить нормальную работу общественного транспорта. Прежде чем передавать или принимать из чужих рук использованный талон, задумайтесь, на обмане далеко не уедешь. Прыпынак — Вяслярны канал. Наступны прыпынак — 28 ліпеня. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — 28 ліпеня. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняюцца, пасажыру забаронена ўваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Прыпынак — 28 ліпеня. Наступны прыпынак — Луцкая. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — Луцкая. Прыпынак — Луцкая. Наступны прыпынак — Рынок. Лагуна. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — Рынак. Лагуна. Паважаныя пасажыры, будзьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Прыпынак — Рынак. Лагуна. Наступны прыпынак — Мікрараён Лагуна. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — Мікрараён Лагуна. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 23. Прыпынак — Мікрараён Лагуна. Наступны прыпынак — Светлая. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — Светлая. Прыпынак — Светлая. Наступны прыпынак — Пугачова. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — Пугачова. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. Прыпынак — Пугачова. Наступны прыпынак — Кавалёва. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — Кавалёва. Прыпынак — Кавалёва. Наступны прыпынак — дыспетчарскі пункт. Завод Цветатрон. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — дыспетчарскі пункт. Завод Цветатрон. Падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак — дыспетчарскі пункт. Завод Цветатрон. Канцавы прыпынак.